สวดอุปปาทสันติ หรือมหาสันติงหลวง บทสวดสงบเหตุร้าย บรรยากาศการสวดมนต์ในวันพุธที่ 17 เดือนกันยายน 2568 ที่วิหารองค์หลวงปู่พระอุปคุตประจวบ Niccamuppādasantiyā pālakā devarājāno tejasirivivādhanā paṭhabyāpādi sañjātā uppādā cantalikkhaja indādhijanituppādā pāpakasamuttitā sabbuppādā vinassanti tejasuppādasantiyāti uppādasantī niṭṭhitā. Sādhu anumo